Tiprasa rok kami kami amchaio bemar naijagwi maya, rang puisa kwrwi tei bigrani bagwi. Omo haino ADC haphang Tiprasa rokni bagwi samo bacha phaikha telemedicine unit, sak ham magwnangno naijakna bagwi. Tini bo haino mangpili srai srai wngkha, Nobari bisio kwlaijak. Omo hai sak ham subida manwi lukurokni mwkhango mwnwimung tei hamjakmung tei bubagrano bo kha kaham tei hamjakmung yapharkha. Obo simi ya, ADC haphangno bo belaino hambai yapharlaikha. Nai naidi mangpili, TD report, Jorani News. Tongthogo. Gana rw manwi. Tongthogo. Sabono hambai rwna muchungo omo hai manwi? Obo to bubagrani twi dulmung bai phaikha. Bubagrano da hambai Ang hamjago, bono hambai rwo. Sabono? Bubagra ba chini sibile. Nini bumung la tama? Alon Kona. Bo parani? Oro Noabarni se. Bo parani phaikha? Noabarini. Tam khaina phai oro? Doctor naijak phaio. Norokni amchaini soi para gandaro omo hai doctor naijaknani sujuk manai nwng tamo sana muchung? Ang kaha sa muchungo je joto o hachalo o bo thang maya ba oro para o ba joto naijak lai mankha kaham no hinma phaikha. Omo hai facility rimano twiwi nwng bubagrano tamo sana muchung? Ang sa Hani bubagra. Ang saba rwngliya. Bai sabi. Siarai basa. Ang khatung haka belai no. Chini sir bubagra chwngno kaham naini phaimani. Hasanai belai belai khe bwkhao khatung laha. Chwng hachalma doctor kaham rok bo naijak maya. Gari gura rok bo rang puisa rok bo nango ba. Belai khe khatung ha chwng tabuk. Bo omo khe naijak ma tongthung. Bosong omo hai khe naijak ha hwnkhe. Kwbangma sugar bo tongo, pressure bo tongo, ani bokhorok rok bo tongo, yathek rok bo biska o ba. Naijak maya ang rang rok puisa rok bo kwrwi ba. Tak chini sir bubagra chwngno hakhe kaham nairwani sak ham kaham khaiyani bagwi sinai chini bubagra no hambai ma rwo. Nini para khe borok? Ani para Noabari. Nini sinimung, nini mung khe? Ani bumung Radha Monjori Jamatia. Belai kheno tini rangchakni sal wngmai chini Noabari VC torof theke chwng ADC haphangni bubagrani je twi dulma bai khe tini chwng chini Noabari VC o chini je parani chukya rok tei kwrwi rok je rugi naijak maya rokno tini chwng oro tini health camp songchajak ha. Tei o songchamani bo belai kheno ang khatungo. Tamoni hwnba chini ADC haphang phaimani pore o chwng tabuk der bosor moto wngma jorao chwng omo hai khe jaga jaga o chini VC, jaga jaga VC o chwng omo hai naijakmani sorkar torof theke free naijakmani tei baireni hoite chwng net bai khe naijagwi doctor kaham kaham rok bai naijakmani bang chwng belai kheno hambai ma rwo ADC haphang torof. Elaka o, Jompui elaka o chwng khaikha se prothom Thelakung ni simi, yang Thelakung mui paikha, yang Kachiganj paikha, Dewanbari khaikha chwng, oi Nitya Bazar o khaikha, tini oro chwng phaiwi, tini o Noabari phai khaipaikha, tei duita camp tongkho chini yang area. Nungmaya wngma rok, onek se ruk, skin disease besibak, yang borokni allergy wngjakma rok simi ya, chini borok fungal infection wngjakma rok, aborok bo onek bwskango nukjago, jeta borok ba baharni bonaji rok phulwi haikhe bo nogo haino thok rok phulwi simi si tong tongmani bagwi. Abo hamsuk ya abo. Oro bithi manwi kisa hamwi borok teisa sori kaham wng mano hinwi ang kha kaijak amtwi khe. Oro tongmungno narwgwi maya hospital o twi. Oro jodi chwng narwk maya khe chwng prothomo chini jodi somoi time cover khai mankhe chwng bai Chennai doctor bai phunugo prothom abo. Second hwnkhe chwng chini Khumulwngo refer khe rio. Jehetu norok phaidi chwng number ri rohogo chini teleconsultation o phai norok consult khai phaidi hinwi complicated case rokno. Haiya khe koyekta surgery rok case jeta chini Khumulwngo bo surung ya kho abo hwnkhe chwng ganani hospital o norok kisa naijak di hinwi chwng bongno guide khe rohoto abo khaiye. Covid-19 ni oro chwng emon symptomatic case maya kho tak porjonto. Chwng symptomatic case tongkha ba chwng test khainai, test khai chwng baki update khainai ta. Amtwi. Nini bumung khe sir? Oh, Doctor Akash Shekhar Debbarma. To tabuk je nukma dal tabuk prothom shift no chwng around 60 moto patient nuk tong, 50 60 moto. Baki sari kota phaino chwng bo chaitoknai dakti khaina bagwi tabo tab lukurokno chwng accommodate khaina bagwi ta. Hambai. Nono omo hai telemedicine mane orono karwi Tripura haste tei kubun kubun jaga naijagwi tongo. Norok simi to team. Chini MMU ni team mo, so medical mobile unit, jeta chwng guri guri wi chwng joto jaga nogo nogo thangmani, o ekta no team tak jora twi wngkhu Tripura o. Oro, tini oro simi no chwng. Ulo, thinango chwng alka jaga bo thangnai chwng, er age bo jemon Samunu digi thangkha chwng, oyang Purno Dargo bising bising thangkha, amtwi khe chwng bibhinno bibhinno jaga chwng chini o Apollo MMU no chwng twlangwi luku hamkrai bagwi chwng thangnai.